each one of di plɛj dɛn. Ɛn dis na bin bikɔs of the leadership and vision of His Excellency. Dis go sɔpɔt Fit Salone, i go sɔpɔt wi environmental wok, wi energy. Fɔ bikɔm di Minister of Energy, bɛtɛ de kam na da sɛktɔ de. A tink unasɛf de si se bɛtɛ de kam na da sɛktɔ de. Naw, a de tɔn to mi panɛl. Wi gɛt tri distinguished tɔf uman dɛn, na dɛn de na dis panɛl ya tide. If ɛnibɔdi sabi di feminist gender field na Salone, yu go no se wi gɛt sɔm of di firebrand dɛn we de wit wi na ya. On my far left, a want fɔ introdyus di Honourable Catherine Zainab Tarawali, we na in na di chiapɔsin fɔ di Gender and Children's Committee na Palimɛnt, ɛn na ɔlso deputy whip fɔ di ɔpozishɔn na Palimɛnt. Dis uman, fɔ una we nɔ no, in na activist first and foremost. Na wi ɔl kɔmɔt na di sem sɛktɔ. Frɔm student days, in na bin activist. I du fantastic job. Ɛn while wi nɔ gri on everything bikɔs i de na di ɔda pati, bɔt wi dɔn ɔlwez fɛn kɔmɔn grɔn fɔ wok togɛda fɔ advans dis kɔntri. A want fɔ tɛl yu plɛnti tɛnki, Honourable, fɔ we yu jɔyn wi ya tide fɔ demonstrate se dis kɔntri wi kin ebul put aside politics ɛn fokɔs on di tin dɛn we mata. Next to me, thank you, Honourable. I kam to yu in a minute. Right seated next to me na sɔmbɔdi we de mek in second appearance na ya, we na di Honourable Mariama Zombo. Dis wan de gɛt plɛnti ɛkspiriɛns as well in gender and children's affairs. Na a distinguished member of the ruling Sierra Leone People's Party, ɛn na in na di proponent of the historic Prohibition of Child Marriage Bill, we dɔn bikɔm an act naw. Wi de kam aks am di prosɛs, way i du dis ɛn wetin mek i impɔtant. On my right, a gɛt na ya sɔmbɔdi we di pipul we sabi mi wɛl, dɛn no se dis pɔsin ya, i very close to my heart. Rayt naw, na in na di Director for Media, Advocacy and Communications fɔ wan ɔganayzeshɔn we sɔm of una go sabi. Dɛn kɔl am Purposeful. We Are Purposeful. Na a feminist organization we bifo a de bikɔm minista, a bin gɛt di privilege fɔ bi dis uman ya in colleague, ɛn na wi bin de wok togɛda. Ɛn naw dɛn de de fɔ kɔntinyu fɔ ol gɔvmɛnt to account. So on this important subject, wi se lɛ dɛnsɛf kam, mek dɛnsɛf kam rɔb mɔt pan dis tɔk, wetin dis bil ya, wetin dis lɔ ya min, ɛn wetin dɛn go lɛk fɔ si going forward. Bɔt fɔs, lɛ a kam to di Honourable dɛn. A de gi una chans, a de stat wit yu bikɔs na yu propoz di bil, ɛn dɛn wi go to Honourable Catherine. Madam Zombo, tɛl fambul, wetin na di Prohibition of Child Marriage Bill Act? Wetin na di prosɛs? Aw wi gɛt to dis akt? Aw wi gɛt de? Wetin mek i bi impɔtant? Bikɔs a gɛt sɔm follow-up kwɛstyɔn dɛn we a gɛt fɔ kam to. Pipul dɛn gɛt specific questions we dɛn dɔn sɛn. Bɔt yu, way yu propoz dis bil ɛn wetin mek i impɔtant? Take us through the process quick, and then we'll go to Honourable Catherine as chairperson. Wetin mek i impɔtant from your perspective? Go on. Fambul dɛn, una adu. A want fɔ tɛl una ɔl tɛnki we una kam, ɛn fɔ di listeners dɛn out there. Di Prohibition of Child Marriage Act na lɔ. Pan Krio wi go se da lɔ we dɔn tap child marriage ɔ pekito mared ɔ yɔŋ kɔŋkumba mared. Na di lɔ dis we di gɔvmɛnt ɔf Sierra Leone, di Palimɛnt ɔf Sierra Leone dɔn put naw fɔ se no pikin nɔ fɔ mared. We wi se pikin, wi min bɔy pikin, gal pikin, no pikin. Ɛn we wi se pikin na Salon, na pɔsin we de ɔnda 18 years. So no gal pikin, no bɔy pikin we de ɔnda 18 years nɔ fɔ mared. Na di lɔ dis. Yu nɔ fɔ mared am, insɛf nɔ fɔ go mared yu. Pikin ɛn pikin nɔ fɔ mared. Mama ɛn pikin nɔ fɔ mared. Big uman ɔ adɔlt ɛn pikin, bɔy pikin sɛf nɔ fɔ mared. Adɔlt man ɛn gal pikin we nɔ 18 yet, dɛn nɔ fɔ mared. Na di lɔ dis, Prohibition of Child Marriage Act 2024. Dis akt ɔ dis lɔ, na lɔ we initiate, we kɔmɔt frɔm wi First Lady, Dr. Fatima Maada Bio. Ɛn na da wok we i de du na dis kɔntri we wi kɔl Hands Off Our Girls. Da kampen, da yagba, da sensitization fɔ se una lɛf dɛn pikin dɛn ya, mek dɛn lan buk. Lɛ wi lɛf dɛn pikin dɛn ya, mek dɛn go skul, mek dɛn thrive, mek dɛn gɛt wɛlbɔdi fɔ bɛtɛ tumara ɛn fɔ bɛtɛ di kɔntri. Da Members Bill. In Parliament, normally, bills ɔ lɔ, if sɔmbɔdi de kam wit lɔ, na frɔm ministry ɔ MDAs ɔ institutions, government institutions, na dɛn de kam, dɛn se, lɛ wi mek lɔ. But then in the constitution, wi gɛt mandate fɔ mek laws as individual parliamentarians. So di palimɛnt dɛn luk, dɛn se, including mi chiapɔsin na ya we sidɔm, dɛn se mek wi chuz Honourable Mariama Munia Zumbo frɔm Pujehun District. One, because of mi long-standing experience wit uman dɛn ɛn pikin dɛn ɛn gal pikin dɛn. A dɔn wok fɔ 30 years wit ɛn fɔ pikin dɛn, girls, boys, women and men. Yut dɛn mɔ. Di minista sɛf we sidɔm na ya, a dɔn wok wit am, a dɔn wok fɔ am. Di tɛm we a de wok wit Plan International. So, mi ɔlso na di PRO, di Public Relations Officer fɔ di Female Caucus, di uman dɛn grup, di tim na palimɛnt. So dɛn chuz mi fɔ le di bil, a private member's bill. So na a very challenging task, bɔt a brev am for the sake of girls. Bikɔs misɛf biliv se, jɔs lɛk aw di First Lady biliv, fɔ se di gal pikin dɛn wi fɔ gi dɛn chans na dis kɔntri fɔ lɛ di kɔntri bɛtɛ. Bikɔs 1/3 ɔf di gal pikin dɛn na dis kɔntri, dɛn mared. Tɛm bin de we 7% of boys dɛn mared under the age of 18. 800,000 girls, adolescent girls, mared. Da wan de i huge, ɛn wi de among di kɔntri dɛn we gɛt di highest rate of child marriage na di wɔl. Da wan de i unacceptable ɛn i de blid wi at bikɔs wi de si aw pikin dɛn de sɔfa, dɛn de day pan bɔn. Mami ɛn dadi biznɛs nɔ fit pan pikin we nɔ rich nɔ say yet. So na dat mek a tek ɔp di bil ɛn a introdyus am na palimɛnt. Palimɛnt, bay Gɔd in yon pawa, ɛn dɛnsɛf dɛn at, both parties, SLPP, APC, dɛn ɔl wɛlkɔm di bil, ɛn wi go tru di prosɛs, dibet am, sɛn am na kɔmiti stej. Wi du public hearing as well, we dɛn kɔl pre-legislative hearing, we di pɔblik go lisin, dɛn gi dɛn dɛn views, and a lot of consultation go into this bill. The First Lady, including mi chiapɔsin na ya and other parliamentarians with the Ministry of Gender and Children's Affairs, we na di lead implementer fɔ dis bil, dɛn ɔl kam togɛda, wi ɔl disayd se yɛs, wi want mek i muv as a private member's bill. So de lɛkɛ tide, June 20, di palimɛnt enact dis bil ɛn i dɔn bikɔm a lɔ fɔ Sierra Leone. Thank you so much, Honorable Zumbo. Wi want fɔ tɛl yu tɛnki fɔ yu leadership of this issue, jɔs fɔ provayd sɔm civic education to fambul dɛn. Difrɛn we de we lɔ de kam na palimɛnt. Sɔntɛm i de kin kɔmɔt frɔm wi we de na kabinɛt tru di AG's ɔfis, dɛn i kam. A tink di gɔvmɛnt dɔn ɔlrɛdi indiket se na wi prɛfrɛns dis. Sɔntɛm in de, di lɔ de kɔmɔt dayrɛktli frɔm individual members of parliament. Dɛn gɛt di rayt, lɛk we wan pɔsin go put ɔp in an nɔmɔ se, "A de propoz a lɔ," ɛn dɛn kɔl private member's motion. Na in apin in this case. Madam Chair of the committee, nɔto ɛvride wi de yɛri se a strong, proud member of the All People's Congress Party patna wit di First Lady fɔ pas a bil we gɛt fɔ dil wit something as controversial as child marriage. Bikɔs sɔm pipul fil se child marriage i nɔ controversial, na Salone i controversial. There is a reason we mek wi dɔn tray te fɔ pas dis lɔ in the past. Wi nɔ bin de ebul. Ɛksplen to fambul dɛn, gi wi smɔl why dis bin impɔtant to yu ɛn aw yu partnership with the First Lady kam togɛda fɔ lid to this historic legislation. Thank you very much, Mr. Chairman and the Minister of Information and Civic Education. A want fɔ se good afternoon to every Sierra Leonean and everybody watching wi through online and whatever means. As a chair of the Gender Committee, a dɔn bi chair frɔm di fifth parliament, we di President of Sierra Leone, His Excellency Brigadier Julius Maada Bio, divayd di Ministry of Social Welfare. I lɛf am as social welfare. I bring gender and children's affairs, gender and children's affairs since the inception. Na mi na di chair, up to this moment, I'm the chair. Ɛn lɛ wi mɛmba se in 2019 na Nairobi, di prɛsidɛnt insɛf sɛf bin dɔn go sayn fɔ se i go jɔyn di wɔl fɔ prohibit child marriage. So i bin dɔn assent to am ɛn i bin dɔn sayn to am. Ɛn i bin gi deadline. I se 2020, i go bi di tɛm we i fɔ du am. Bɔt lɛk we wi no nɔmɔ, we 2020 bin rich, di lɔ bin kam togɛda wit di Child Rights Act, bikɔs wi nɔ bin gri fɔ di private member motion. Di fifth parliament, wi dilidala wisɛf, wi aksɛpt se mek di minista insɛf, by then na bin Mantee Tarawally, lɛ i bring am. But unfortunately, di we we i bring am, di parliament disagri kɔmplitli. Wi de de ɔp to di las de we parliament de klos, wi nɔ ebul fɔ bring di bil lɛ i fes parliament. So we dis pas, mi ɛn di First Lady wi de tɔk. We i go launch di Hands Off Our Girls na Bombali, na mi ɛn in tu launch am. Sɔntɛm dɛn de pɔlitiks i mata, bɔt sɔntɛm dɛn de pɔlitiks nɔ mata. Mi na mama fɔ tri byutiful gɔl, ɛn mi na Sierra Leonean. A fortunate fɔ bi educated bikɔs a gɛt a dadi we bin very educated ɛn we bin lɔv pikin dɛn. A lɔs mi yon mama we a 4 years old, ɛn a si di gud, di bad, and the ugly. So, at any moment a gɛt fɔ protɛkt gɔl ɔ bɔy, a tink a go gi mi utmost. A wok fɔ gal pikin dɛn na dis kɔntri for a very long time. A wok na Caritas, a wok na UN. So a gɛt di passion as a journalist. Na mi profɛshɔn, mi na trained, qualified journalist for a long serving term. And I am 53 in the SLAJ number, as a SLAJ member. I'm an old journalist. And I still am a journalist because I am paying my fees to SLAJ. So that it tells you I'm a proud journalist. I will always be a proud journalist. So a lɛk fɔ wok fɔ pikin dɛn. A tɔk to Fatima, Her Excellency. A se, dis bil ledɔm. Way wi nɔ go pul am frɔm di child rights ɛn mek wi mek am a separate bil we i kin kam as a private member motion? I gri. Ɛn i go bi a legacy of the Hands Off Our Girls. Bikɔs yu nɔ go gɛt sɔntin as a first lady, yu go freely without bringing sɔntin we go stand the test of time. Hands Off Our Girls, wi kɔl am a pro bono project for the benefit of Sierra Leone. Bɔt dis patikyula lɔ, i go bi a lɔ we go stand the test of time. So wi aksɛpt wisɛf, wi bang heads togɛda, wi approach di Attorney General, i gi wi sɔmbɔdi frɔm di Law Officers Department, wi pul am immediately, wi go back and forth, back and forth. Zainab, a no se yu nɔ go want fɔ bring dis lɔ. Lɛ wi gri di nyu MPs dɛn, bikɔs mi na ol sol na palimɛnt. A se yɛs, lɛ wi tɔk to di Leader of Government Business and the opposition. Wi unanimously gri fɔ bring Mariama Zumbo bikɔs wi ɔl dɔn wok as UN pipul, as child rights officers, human rights officers, ɛn ɔl di rayt, rayt, rayt biznɛs na Sierra Leone. And for which a no se if a nɔ stand na di men bol fɔ spik di gud Inglish, in go tinap na di men bol ɛn bring di tenses we a want fɔ lɛ i stand for the best of di pikin dɛn. Ɛn i du am fɔ mi, wi du am fɔ Sierra Leone. Wi go, wi gri, wi de 3 mɔnt. If wi go na First Lady in ɔfis 2 o'clock, wi nɔ de kɔmɔt de te 10 na nɛt. Bikɔs we wi go dɔn du wetin wi put na dis bil. Nɔ, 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 dis fɔ kɔmɔt. Wi gri. Dis na in fɔ kam. Wi gri wit sɔm donors. Bɔt tide, a want fɔ assure una se we have a very good law, and the law is very unique. Di lɔ, a jɔs kɔmɔt na PCMH as the gender chairperson. It's part of my oversight fɔ go ɛn rivyu di initiative, we na Rainbow Initiative, we a go ɛnkɔrej Mr. Chairman fɔ de bring dɛn on quarterly on update. As we speak, from January to May, Wi gɛt ova 375 rape cases just in Freetown. Just in Freetown, that is the east part of Freetown. And out of that 300 is 273 all juveniles. So wi de rɔn afta dɛn man dɛn de. As dis lɔ dɔn pas, wi go rɔn afta dɛn. Mek dɛn no se wi de rɔn afta dɛn. Bikɔs ansabɛlɛ dɔn dɔn. Tɛl yu neba se ansabɛlɛ dɔn dɔn. We yu gi pikin bɛlɛ, di lɔ de jel yu. Nɔto wi de jel yu, na di lɔ. We yu gi pikin bɛlɛ naw, di lɔ de jel yu. Ɛn if yu go fɔ go ansabɛlɛ, yu we sidɔm de fɔ ansabɛlɛ o, yu di imam o, yu di DJ o, yu di pastɔ o, di lɔ de ol yu ŋɛk. Ɛn di lɔ is very serious bikɔs dɛn de jel yu either for 7 years ɔ yu pe 50 million leones. Yu chuz which is which, ɔ yu go fɔ both. Wi de luk at the seriousness of the offence, dɛn di lɔ go tek kia ɔf yu. Ɛn a want fɔ assure una se it is not a child's play. Dis patikyula lɔ, i kam fɔ compensate usay wi lɛf into the Sexual Offences Act. The Sexual Offences Act as amended of 2019, wi ebul luk into what we call life sentence and all the like. Bɔt dis wan naw, i de sɛn yu gbɛ fɔ lɛ yu no se dis i bad. Let us do it for Sierra Leone. Put politics aside. Let's look at the statistics and the ratio of our girls. Wi stil de dɔŋ. Go to the universities now. Gi am lɛta fɔ rid. They can't. Tell them for write a very good letter. They can't. Where are we as a nation? And we are growing older, even though we are beautiful in our ages. Eh? But some of the young girls, they are still struggling to know what is is and what is was. So today, we have the law. Thank you to government, thank you to our First Lady, thank you to the parliament leadership across the aisle, and thank you to everybody for everything. Thank you. Una kin klap. This is okay. It's okay. We can clap. I think if you want an example fɔ sho se dis kɔntri wi capable fɔ put politics aside, fɔ pik, lɛk aw wi kin se, Salone big pas wi ɔl. Dat, lɛk aw di national anthem se, and put her interest above all else. Wi dɔn gɛt da ɛgzampul de. In the middle of political disagreements, we wi ɔl no se disagrimɛnt de, dɛn bin de mit fɔ focus on the best interest ɔf wi pikin dɛn, ɔf wi gals. In the First Lady ɔfis, in na hardcore APC deputy whip, a member of the leadership team. But I can tell you, and I don know this woman for many, many years. When it come to a commitment on the issue ya, you cannot question her. I dɔn sho dat. I dɔn sho se in na patriot. And not just in, members of the APC na parliament also deserve credit. Because the leadership on both sides, dɛn se, nɔ, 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 wi kin gɛt wi arguments ya bɔt di pɔlitiks, bɔt lɛ wi wok togɛda fɔ lɛ wi push di pikin dɛn welfare and interest go bifo. So fɔ di wan dɛn we de tray fɔ divayd wi, a kin tɛl una se ɛvri de wi de sho una se we may disagree, but the bonds dɛn we wi gɛt as a society is stronger and often even more important than di wan dɛn we de divayd wi. A wan kam bak to una tu quickly, jɔs fɔ lɛ wi jɔs go tru wetin de insay di bil. Dis naw na di civic education pat naw, quick, and then we'll come to the activist, Josephine. Wetin di lɔ se fɔ mared pikin, fɔ cohabit? I mean, yu jɔs mɛnshɔn se ansabɛlɛ dɔn dɔn. Bɔt, Honourable, yu propoz di bil. So yu stat, maybe the first four, five, if you just do it in 2, 3 minutes, and then I will go to Honourable Zainab as well. Lɛ insɛf gi di balance provision dɛn insay de. If yu mared pikin, wetin go apin? So ɛksplen to fambul dɛn. Yɛs. Thank you, my minister. Dis lɔ we dɔn tap ansabɛlɛ, we dɔn tap pekito biznɛs. Dis lɔ, i divayd into sɛvin pat. Wi gɛt am na ya. Di fɔs pat pan dis lɔ na interpretation ɔf di wɔd dɛn we de insay di lɔ. I'll gi una wan ɛgzampul. Cohabit. Cohabitation min se yu de insay os wit di pikin, i tap to yu, ɛn yu de gɛt mami ɛn dadi biznɛs wit am. Na in na cohabitation. I nɔ tɔk bɔt mared o. I se yu de insay os wit ɔnda 18. Yu de gɛt mami ɛn dadi biznɛs wit am. Wetin na pikin? Pɔsin we de ɔnda 18 years. So yu gɛt sɛvral ɔf dɛn minin dɛn insay da sɛkshɔn de. I go fayn lɛ una ɔl rid di lɔ we dɛn faynali amɛnd am dis wik. Pat 2, i se no to pikin mared, child marriage, prohibition of child marriage. Nɔbɔdi nɔ fɔ mared pikin. No pikin nɔ fɔ mared. Insay de, yu gɛt subsections dɛn we de tɔk bɔt no to consent. Yu di mama, yu di papa, ɔnkul, guardian, big uman, big man we de mɛn pikin, yu mɛn pikin, yu nɔ de gri, yu nɔ de gi kɔnsɛnt fɔ mek da pikin mared. Yu, di chif, di local authority, di imam, ɛvribɔdi we de in chaj ɔf pikin, yu nɔ fɔ gi kɔnsɛnt. If yu gi kɔnsɛnt, 15 year jel ɛn 100 million old leones. Prohibition of promotion of child marriage. Yu we de bato di mared, na una de tot kalbas de go ɔp ɛn dɔŋ. Yɛs. Yɛs. Yusɛf na jel, 15 year jail. Promotion of child marriage is prohibited. Conducting child marriage, i wɔs sɛf. Yu we di imam, di pastɔ, di chif, di local authority, na una de fɔ tay kola, tay mared ɔl ova di ples. Dɛn de gi una smɔl smɔl tin. Yusɛf na 15 year jel ɛn 100 million. Yu we na biznɛs pɔsin we de go ɔp ɛn dɔŋ pan biznɛs, as yu yɛri se mared, yu dɔn wɛr klos, yu dɔn wɛr big big gown, yu dɔn go de pan di mared. It's very serious. If dɛn kech yu pan da mared, jɔs as invitee, yusɛf de go dɔŋ. Di lɔ de bet yu at at wan. Na jel ɛn 50 million na in yu go pe, ɔ both. 15 years back. Yu we na di DJ we de pas pas, de go ɛn ple pan dɛn mared, yu nɔ aks di ej ɔf di pikin. Yusɛf, di lɔ de bet yu, na jel ɛn na big big fayn yu de gɛt. Wi go tɔk bɔt di fayn dɛn leta as wi de go alɔng. Yu we na event planner, dɛn kam kɔl yu se mared de na ya, traditional mared, na una de dizayn. Yu dɔn ɔlrɛdi fɔdɔm pan di aks. Yusɛf, di lɔ go bet yu at at wan. Una we de pas pas inviteshɔn ɛni say, yu nɔ wan no di ej ɔf di pikin, di lɔ de bet yu. Ɛni inviteshɔn frɔm the 20th of June dis ia we yu gɛt fɔ mared, yu gɛt fɔ aks di ej ɔf di pipul dɛn we de mared. Bikɔs di lɔ de presume se yu dɔn aks, yu no di ej ɔf udat dɛn de mared. Di ɔda pat ɔf di lɔ, we na pat 3, na prohibition of cohabitation. That means no to tap to mi. Pikin nɔ fɔ tap to yu. Ɛn yu na di gɛst os, na yu gɛt am. Pipul dɛn de kam, pɔsin kam, big man kam wit pikin. Yu dɔn sɔspɛkt se na pikin. Yu nɔ aks fɔ in ID. Na in mek NCRA de tɛl ɔlman fɔ tek ID. So pas if yu go rivas yu ej naw, yu nɔ go gɛt ɔda ID wit ɔda ej egen. Bɔt if yu na pikin, yu na pikin. So yu nid fɔ aks fɔ di paspɔt ɔ sɔm ID fɔ no di ej ɔf di pɔsin. Ɔ ɛls di lɔ de bet yu. Yusɛf na jel yu de fɛn. Ɛn big big fayn. Yu we de go tek pikin, i tap to yu, na yɔŋ kɔnkuba, na in swit. Yu go tap wit am na os. I de wit yu. Ɔlman no. Di wan dɛnsɛf we no, we de si, dɛn nɔ de tɔk. Di lɔ go bet dɛn at at wan. So una wach yu neba. Oke, lɛ a jɔs ɛnd wit di compensation. So if yu na bin pikin, dɛn fos yu fɔ mared. Dɛn wan we fos yu fɔ mared, dɛnsɛf dɔn gɛt jel tam ɛn dɛn de fayn dɛn. If ɛvidɛns de se dɛn fos yu, dɛn bit yu, dɛn drɛb yu, dɛn wan we de drɛb pikin se go, usay yu kɔmɔt, na de yu de go slip. Da wan de na big big kraym, bikɔs da pikin yu de ɛnkɔrej fɔ lɛ da pikin go cohabit wit sɔmbɔdi. So di lɔ go bɛt yu. Ɛn finally, bifo mi sista de kam, the issue of compensation. If dɛn bin fos yu, wi no sɔm cultures, dɛn de fos pikin dɛn fɔ mared. Dɛn de du ɔl kayn tin, bit dɛn, coerce dɛn, yuz psychological, yu no, tin dɛn pan dɛn fɔ mek, yu no, brainwash dɛn fɔ mek dɛn go mared. Dɛn pikin dɛn de, if yu stil de as a married woman, yu dɔn pas ej 18, bɔt yu nɔ api di we we dɛn bin put yu pan da mared, yu kin petition fɔ annul di mared. So, in fact, from the 20th of June to today, to forever na dis kɔntri, all child marriages null and void. Nɔto yu wɛf. Nɔto yu wɛf. Null and void. And for those who had it in the past, you can petition or person can petition on your behalf fɔ se dis mared dɔn dɔn bikɔs na child marriage. Thank you. Finish the rest of the provision. Yɛs, lɛ a bigin wit di annulment usay mi sista ɛnd. Ɛn wi kɔl am void child marriages. That is sections 15 of this act. Lɛ a rid am in English we i de. A child marriage contracted after the coming into effect of this act shall be void. If yu bin mared pikin without in consent, wi we dɛn bin sɛn pan mared kwik kwik, i dɔn void o. Ɛn di bɛst tin pan dis bil, di lɔ, na dat wi luk into the miscellaneous issues we bin de ambɔg Sierra Leone. Dan de wi kɔl am the obnoxious miscellaneous of women and child in Sierra Leone. So wetin wi du? Wi repeal ɛvri lɔ we na trɔbul into dis issue. Wetin wi du? Wi repeal sections 28, wetin wi kɔl consequential amendment of the Child Rights Act. Wi repeal 34 of the Child Rights Act, we se pikin nɔ fɔ mared, bɔt if in papa gri, if in ɔnkul gri, if di neba gri, wi dɔn repeal am o. If tradishɔn gri, i dɔn repeal, i dɔn dɔn. Di Child Rights Act we de fes palimɛnt nɔ gɛt fɔ gɛt dis egen. Wi jɔs de kɛri am ɛn kɛr go. So dan de, wi dɔn repeal am, i nɔ de apin egen. Wi further repeal the three marriages of Sierra Leone. That is Cap 95, Cap 96, and Cap 97. That is the Christian marriage, the Muslim marriage, and the civil marriage. Bikɔs dɛn tɔk bɔt ej 21. And according to the laws of Sierra Leone, a child is a child until he or she is 18 years old. So it means at 18 and above, I choose my husband, I choose my boyfriend, I choose who I want. Mi na mi bɔyfrɛn dis we a chuz at 18 years old. So that is life. So, ɛn dis patikyula lɔ, i further luk into wi we de go tot pipul pikin dɛn na vilej fɔ se wi de kam mɛn dɛn. At the end of the day, wi nɔ de mɛn dɛn. Wi de sɛl dɛn na trit fɔ go fɛn mɔni fɔ wi. We dɛn go fɛn mɔni, di de we yu nɔ gɛt, se go bak usay yu go slip. Di lɔ de jel yu fɔ 10 years fɔ dat. Usay yu kɔmɔt slip tide? Timinima se, "Wa kɔ nedi go tɔŋ." Okɔ edi, nɔ de go de. If yu go de, yusɛf de go de. Bikɔs bitwin mi ɛn una ɛn Gɔd, na in dɔn pwɛl Salon. Yɛstade, wi, as yu kɔmɔt, dɛn de ala yu, di ol neba, di ol eria, to Gɔd, if yu de de arawnd, di mami de go pul yu se, "Ehe, dat yu papa we sabi so, kɔmɔt na do, kɔmɔt na do. Ye bɔy, ye buk bɔy." Bɔt tide, di lɔ se, dis ɛn dis, nɔto mi biznɛs, i fɔ bi yu biznɛs naw. So fɔ tɛl yu, it is the right of our children, but it is your responsible to protect them. So, na dan de na in wi briŋ tide. Una bin de de. Child marriage na sɔntin we wi dɔn wok ɔn togɛda. Vɛri impɔtant. In fakt, wi dɔn du ripɔt dɛn we Purposeful de lɔnch. Di mejɔ wi sista dɛn. It's a serious issue. A no tu mɛni pipul dɛn we dɛn fos into marriage at that young age. A no tu mɛni ɔf wi grani dɛn, wi mɔmi dɛn, we dɛnsɛf dɛn bin fos dɛn. So dis lɔ, i nɔ smɔl at ɔl. Fɔs, a want from a feminist perspective and as a member of civil society, lɛ yu gi yu yon kɔmɛnt ɔn way dis lɔ impɔtant ɛn wetin na di historic nature of this moment na Salon. Wi de laf nɔmɔ we di ɔnɔrebul dɛn de tɔk, bɔt dis ishu nɔ fɔni. I siriɔs. We dɛn de mɛnshɔn 1/3, it's like almost 30% of adolescent girls in dis kɔntri, bifo dɛn tɔn the age of 18, dɔn bikɔm wives. It's serious issue. Di ɔnɔrebul mɛnshɔn 800,000, nɔto smɔl nɔmba dat, na big nɔmba. So that's why we, as pipul dɛn frɔm di activist or civil society lens, ɔ wi we de boldly claim feminist, frɔm da sɛktɔ de, we really appreciate the fact that a law like this dɔn kam into existence. Bɔt yu no, activist dɛn naw, wi de gladi, bɔt wi stil gɛt fɔ yuz wi protest vɔys fɔ aks fɔ mɔ. Bɔt bifo a du dat de, a want fɔ commend fɔs di honourable dɛn fɔ ɔl di wok we dɛn put into making sure that wi gɛt an explicit law we ban the practice of child marriage insay dis kɔntri ya. Una tek am siriɔs. Don't go and make jokes about it and you laugh and you say, "Oh yeah, wi dɔn kɔmɔt." Di nɛks tin, dɛn go kech yu pikin mared. Yu go go bifo. A ɔlso want fɔ appreciate di First Lady. As dɛn mɛnshɔn, dis na kind of like a legacy project from the hands of our girls. A want fɔ commend am fɔ we i lɛnd in an, we i lɛnd in influence to dɛn uman dɛn na palimɛnt fɔ mek dɛn ebul du dis. Wan tin we a rili deeply appreciate na di fact that wi put aside pɔlitiks fɔ du dis wok. Dis dɔn sho wi se dɛn uman dɛn we sidɔm ya clearly kia fɔ pikin dɛn, for girls, especially in this country, for the advancement of gender parity, we wi no se if child marriage kɔntinyu fɔ ɛgzist, di fyuchɔ ɔf wi gal pikin dɛn, di fyuchɔ ɔf pikin dɛn in general go bi not too clear. So dat a gladi we wi put pɔlitiks aside, we wi ɔl kam togɛda fɔ wan common good, we na fɔ protɛkt wi pikin dɛn. Di ɔda tin we a gladi pan, na bikɔs ɔf di kɔnfyushɔn dɛn we bin de pan di lɔ dɛn. Wi gɛt wan lɔ we de se wan tin, wi gɛt ɔda lɔ we de pamit pikin dɛn fɔ mared wans dɛn perɛnts dɛn gri. Bɔt wi dɔn yɛri se dis nyu explicit lɔ we de ban dis praktis ya dɔn mek am klia se ɔl ɔf dɛn lɔ dɛn, dɛn sɛkshɔn dɛn de we nɔ bin de protɛkt pikin dɛn rayt, nɔ de de egen. So wi appreciate una fɔ dis ɛfɔt. Wi appreciate una. Bɔt as una de tɔk, a bin de lisin keenly. Wi jok arawnd. A no one of the honourable mention sɔntin, yu no, we pikin kɔmɔt sosayti, we fayn, i gud fɔ wach. As una de tɔk, a de lisin keenly. Bikɔs wan tin as activists dɛn we wi ɔlwez dɔn de push is that the practice of child marriage, as di honourable tɔk am, i jɔs gi mi kwik aydia that within certain setting we wi kin kɔl female genital mutilation, we de ɛgzist na dis kɔntri, we dɔn put Salone as one of the countries dɛn we da praktis de is so prevalent, i so bɔku, wi nɔ ebul fɔ sɔlv am yet. It's so connected to child marriage that it's difficult fɔ mek wi disconnect am. Na in wi kin kɔl se dɛn intertwine. I fiba lɛk we yu de weave clothes together. We pikin de mared, most of the time, in certain societies dɛn. Rayt naw, wi dɔn mek fayn lɔ. Wi gɛt fɔ tink ɔf aw fɔ translate dis lɔ dɛn na sosayti we Inglish nɔ gɛt fɔ pas, fɔ ɛgzampul. Na in mek a gladi fɔ dis Krio program ya. Bikɔs wi gɛt fɔ tink ɔf aw fɔ mek dis lɔ very inclusive, so dat di lis lis pɔsin na wan complete out of reach eria go ebul ɔndastand. In those area, ɛniaw yu put am, we yu si pikin dɔn ful gron, i dɔn projɛkt bɔbi nɔmɔ, in shep dɔn bigin kɔmɔt fayn. Dɛn se, "Dis i dɔn du naw, lɛ i go pan da tin de." We dɛn praktis female genital mutilation pan da pikin de, ɔ we pipul dɛn kin kɔl circumcision, we dɛn se da pikin dɔn ful gron naw fɔ mek i bikɔm uman, dat na satifiket we wi dɔn gi da pikin na da kɔmyuniti de se, yɛs, i dɔn rɛdi fɔ mared. Sɔm pipul dɛn go se, "Bɔt wi gɛt lɔ naw we de ban child marriage." But like I say, translation of the law is very important. There are still hard to reach areas dɛn we bifo dis lɔ de rich dɛn, wi nɔ go ebul fɔ adrɛs ɔl di ishu dɛn we de afɛkt gal pikin dɛn. A no se na fiaful tɔk sɔntɛm dɛn de, we yɔŋ pipul dɛn ɔ uman dɛn ɔ we pipul dɛn lɛk una ɔl sidɔm, dɛn wan yɔŋ uman de tɔk bɔt dat de. Di rizin we mek a de tɔk bɔt am is bikɔs child marriage na wan prɔblɛm we de afɛkt gal pikin dɛn. Bɔt di webs of violence dɛn, di ishu dɛn we de mek shɔ se gal pikin dɛn kɔntinyu fɔ de biɛn, dɛn stil de. Ɛn sɔm ɔf dɛn root causes dɛn ɛn dɛn root issues dɛn de ɔlso kɔntribyut fɔ mek child marriage ɛgzist. So mi, a jɔs want fɔ yuz mi yon vɔys naw Ɛn as a de riprizɛnt di movement, feminist movement actors dɛn around the country, fɔ tɔn to wi mama dɛn, wi anti dɛn, we strongly tinap biɛn dis Child Marriage Act ya. A de tɔn to dɛn naw. Dɛn ɔl dɔn mɛnshɔn se they have years of experience working in the UN space, working for women, working for girls. Naw na an opportunity fɔ mek wi luk bak into dis Child Rights Act we de bifo palimɛnt. Mi, a nɔ no wetin de insay de, bɔt dɛn no. Whatever is there, fɔ mek wi bi shɔ se i explicitly nem dis harmful cultural practice we de mek gal pikin dɛn kɔntinyu fɔ ɛkspiriɛns violence, we de afɛkt dɛn fyuchɔ, we de mek di practice of child marriage kɔntinyu na di kɔntri. A rili want fɔ mek shɔ se wi mama dɛn, wi anti dɛn, wi yon parliamentarians dɛn we de riprizɛnt wi, mek dɛn ebul fɔ bring dis cause ya bak. So dat di sem we we dɛn explicitly nem child marriage as a crime, da sem we de, nɔto kɔlchɔ ya wi de tɔk bɔt o, nɔto tin we wi ɔl aprishiet ɛn de sɛlibret wi de tɔk bɔt o. Wi de tɔk bɔt an harm we wi de praktis insay satin kɔlchɔ. Wi nɔ de se mek wi jɔs fɔgɛt bɔt wi kɔlchɔ o. Mi na Salon uman, mi na Salon pikin, a lɔv mi kɔlchɔ. A lɛk fɔ dans. Udat no mi no se a sabi dans. Mi na Sampa dansa, na so dɛn kin kɔl mi. But there is a very particular issue we de kriet am to gal pikin dɛn, we de kɔz dɛn fɔ gɛt complications dɛn na layf, we na di makit through which child marriage de kɔntinyu fɔ ɛgzist in dis kɔntri. Na da ishu de a want fɔ mek wi nɔ fɔgɛt fɔ adrɛs. Na da ishu de di activists dɛn de se, our mummies and aunties and MPs in parliament, dɛn dɔn du wɛl, but there is still more to be done. Yeah. Ɔrayt. A gladi we wi gɛt di activist. Ɛn wan ɔf di tin dɛn we a rɛspɛkt Josephine fɔ na di clarity of in vɔys, the passion informed by evidence. And we appreciate that as part of this conversation. President Bio in kɔmitmɛnt na dat wi fɔ kriet a free and open society. Ɛn as una no, na dis press conference, wi de ɔlwez bring diverse voices. Tide, rayt naw, wi gɛt APC, SLPP, wi gɛt activist. Ɛvribɔdi in vɔys impɔtant, ɛn na in wi de yuz fɔ push dis kɔntri go bifo. But I just want to say one thing on this conversation about the Child Rights Act. Gɔvmɛnt stil de bring forward the revision of the Child Marriage Act and amendments the Child Rights Act, pardon me. Insay da amendments de, i inklud a very specific provision. Mi as minista, I'm very happy fɔ state it bikɔs na ɔlrɛdi gɔvmɛnt pɔlisi. Inklud a very specific provision se wi go ban the practice of initiation of girls under the age of 18. Dis provision ɔlrɛdi de in di amendments. Di amendments nid fɔ go naw to Parliament. Consultations ongoing. In fact, a tɔk to di Minister of Gender bifo a de kam na ya, ɛn a no se kabinɛt bin dɔn ɔlrɛdi apruv dat. A want fɔ assure di activists dɛn na di rum, I appreciate the applause, that as a government, wetin dis bil sho na dat wi wilin fɔ tek tough decisions when it comes to protecting our girls. President Bio dɔn tek big, tough decisions on the question of gender. Every single one, the Sexual Offences Act, it was not uncontroversial. It was tough. President Bio pas am with the support of wi mɛmba dɛn we de na ya. Yu tek di GEWE bil, we naw na lɔ, it was not uncontroversial. Wi dɔn pas am. Yu tek child marriage, bɔku pipul dɛn fil se child marriage na izi tin. It's not. If i bin izi, dɛn kin dɔn pas am bifo. Too many people, one third of girls are married before age 18. One third, 800,000. Afɛkt plɛnti pat. Traditional leaders dɛn. Bɔt President Bio, di First Lady, wi dɔn tek tough decision fɔ du wetin rayt. A de assure una, lɛk aw Honourable Catherine also se, wi as a state, wi dɔn ɔlrɛdi sayn on to di Maputo Protocol. Wi dɔn ɔlrɛdi pas am. Ɛn wi kɔmitmɛnt, jɔs lɛk aw wi bin sayn on to di child marriage protocol, we na in lid to dis bil, wi dɔn mek da international commitment. So as minista, a de also assure una se di prosɛs de go ɔn, ɛn wi go gɛt to da pɔynt de, ɛn wi go bil ɔn dis gain. So lɛ wi sɛlibret di child marriage law fɔ wetin i bi. Na wan big stɛp wi dɔn tek, ɛn dɛn wi kɔntinyu dis collective effort se, oke, Wi nid fɔ engage wi communities and also pass the amendments to the Child Rights Act we go alaw wi fɔ finally as well muv kɔmɔt na da list we Josephine mɛnshɔn, we na di list of countries dɛn we de practice ɔ alaw female genital mutilation or cutting or circumcision. A no se da debate de na heated debate about the wording and all that, ɛn bikɔm wan ɔf di kɔntri dɛn we de truly de live on to international obligations. On that note, a de opin ɔp fɔ kwɛstyɔn. Wow. An dɛn bɔku tide o. Wi want uman dɛn vɔys. Dis ishu ya, na ɔl female panel wi gɛt. Nɔmba wan, uman de ɔnda. Na in na nɔmba wan. Nɔmba tu, an activist de ɔnda. Na in na nɔmba tu. A de luk fɔ di uman dɛn. Dis fɔs rawnd, na uman dɛn a de gi advantej to. O, nɔmba tri, anɔda female an de ɔp. Na nɔmba tri. Oke, nɔmba fo go bi di blogger ɛn di pa go bi nɔmba fayv. Wi go du anɔda rawnd. Lord, una de kwik. Pas di mayk fɔ mi fast fast. Hello, good afternoon. Mi nem na David Aspen Solomon. Why? Bikɔs pipul de lisin online. Yeah. One, one, two, one, two. 6.3 FM. So mi kwɛstyɔn ya is, a lot ɔf dɛn, de go to di MPs dɛn ples. A lot ɔf dɛn marriages dɛn we de apin, wi de si am de kɔmɔt frɔm di rural areas, ɛn most ɔf dɛn we de kɔmɔt na dɛn in-depth upline pat dɛn, di imam dɛn o, di pipul dɛn we kin rispɔnsibul fɔ put di mared togɛda o. Na sɔm pipul dɛn we bɔku ɔf dɛn nɔ kin go skul, dɛn nɔ sabi rid ɛn rayt. So mi kwɛstyɔn ya is, we una kin gɛt ɔ we una gɛt fɔ de gɛt una consultative meetings dɛn togɛda, una gɛt plan fɔ put strategies fɔ kriet mɔ awareness na dɛn pat dɛn de? Bikɔs we Josephine de tɔk, i mɛnshɔn hard to reach areas dɛn. Na de mɔ wi de gɛt issues lɛk dat de. So una gɛt ɛni setting una gɛt fɔ put in ples bifo una bigin mek di punishment dɛn de apin, fɔ kriet awareness fɔs to dɛn pipul dɛn de fɔ no se we yu du dis, na dis de apin? Thank you. Number two. Yes. Malaysia, go on. Actually, nɔ bin wan go nɔmba tu, but anyway, good afternoon, everybody. So, please introduce yourself. Mi nem na Khadija Tubari. A de pat ɔf di pipul we wok on dis bil. Ɛn fɔ 2 dez, a bin de wit dɛn. So a literally ɔlmos no sɔm ɔf di tin dɛn de. Ɛn a bin jɔs want fɔ aks, lɛk, on the missing side, get more clarity on it. Personally, lɛk, a dɔn de engage so mɔch wit pipul. Dɛn de kam at mi, di lawyers, di law students, I have a lot of them around we go kam ɛn se, "But the law is toothless. The law is useless." Dɛn gɛt wɔd dɛn we dɛn de yuz. Dɛn se, 'cause laws that we have. Pipul outside Freetown, dɛn di lɔ nɔ go ebul fɔ protɛkt dɛn, bikɔs dɛn ɔlrɛdi gɛt customary law we de na di constitution, we mɔ pawaful ɛn supreme dan ɛni ɔda lɔ, we de se dɛn customary laws mɔ pawaful dan dis wan. So dan de a tink wi go nid fɔ gɛt mɔ clarity on. Thank you so much. All right, thank you. Yes, the lady at the back there now. Na in de nɔmba tri. Go on. Good afternoon. I am Tracy. What? C. Tracy. Tracy. Okay, go on. So, part 3 de tɔk bɔt coercion of which child and below the age of 18. So at this point, what if, like, whole brother, Wi de gɛt yu, go on. Go upline, go tek pikin fɔ mɛn, ɔ go tek in sista in pikin fɔ mɛn, dɛn de togɛda. Aw di lɔ ɔ di gɔvmɛnt de determine se dis pipul de liv togɛda, lɛk de actually cohabit pikin? Dɛn, Oh, it's just one. Oke, na wan pan pɔsin normally. A rializ se yu nem na ya, but it's okay. Nɔmba 4 na ya. Dis IB. Mi nem na Ibrahim Jawara frɔm IB Blog. Mi yon kwɛstyɔn de go to mɔmi dɛn we na di MPs dɛn. Ɛn a want fɔ aks if di lɔ mek ɛni provishɔn fɔ, lɛk, wi de in di sosayti we satin pipul dɛn de gi mared to man ɔ uman bikɔs dɛn si se dis pɔsin gɛt mɔni. Naw da man dɔn kam na mɔni jagaban bikɔs di famili no se dis man gɛt mɔni ɛn wi gɛt sɔm pikin dɛn we sɔntɛm kin gro abɔv dɛn ej ɛn dɛn disiv di man se dis pikin ya de abɔv 18. Dɔn di man go ahɛd ɛn du da mared. Wetin di lɔ se abawt da man we di famili disiv wit di pikin ej? Oke, tɛnk yu. So dis na abawt jagaban biznɛs. Wetin di lɔ se? All right, go on, sir. Mohammed Kamara, The Watch, and of course, Sankara Media Hub Limited. To the two honorables, African politicians have been seriously warned that if we kɔntinyu fɔ adɔpt this Western vice by drafting out laws, acts, and all that in our parliament, then giving out penalties, you know, to not solve the African problem. Lɛ wi gɛt a sense of Pan-Africanism in a sense. Wi gɛt more than 190 chiefs dɛn. Wi gɛt a council of paramount chiefs dɛn. Wi gɛt the United Council of Imams, wi gɛt more than 70,000 imams dɛn. Wi gɛt di Ahmadis dɛn. Wi gɛt di Brotherhood. Wi gɛt di Shiites dɛn. Wi gɛt the Council of Churches in this country. Which one would have been better for you? Penalization or preventive factor? That is to say, call a conference of all these factors, tell them their role to play in this Marriage Act, because what we know, 85% of what you're saying today comes from the provinces and only a minimal comes from the city, right? So wetin mi de tɛl una? Wan, wi du gɛt getting back to our roots. Wi pipul dɔn ɔndastand dat, jɔs lɛk di previous questioner se, we una kam into conference together with Her Excellency, the First Lady of the Republic of Sierra Leone, we una go ebul fɔ tɛl dɛn wich rol we dɛn fɔ ple. A tɛnk yu. Wi pɔsin na sɛlibriti, na sɛlibriti, a? Ɔnɔrebul dɛn, na una gɛt di kwɛstyɔn dɛn. So wetin wi de du? A go mek wi divayd am so dat wi go du am kwik kwik. Una 2 2 minit ich. Di kwɛstyɔn dɛn na abawt, wan, aw wi de mek shɔ se dis mɛsej rich di fambul dɛn. Di awareness raising, very important. Di ɔda kwɛstyɔn na dat, the question of the supremacy of traditional laws versus Act of Parliament. I se wɛda i nɔ de applicable na di provinces. I think Miss Small Lower sabi no se dis act de supersede ɛn i explicit, bɔt una go mɔt pan dan de. And then a very important question about how wi de observe and apply the question of if a go upline, a go bring mi pikin, i de wit mi, bɔt a de slip wit am. Aw di lɔ de ɔndastand dis? Ɛn dɛn mi brɔda frɔm IB de aks abawt di Jagaban factor, we mɔni included and all that, aw wi de sɔlv da prɔblɛm de. Ɛn dɛn wi resident celebrity, Mr. Kamara, se wɛda na a Pan-African move dis, ɛn wɛda di emphasis on penalization is preferable to engagement with different kind of actors dɛn we refer to traditional and religious and all of that. So una mɔt pan am kwik ɛn dɛn wi go du anɔda rawnd. Start with you this time, Honorable Wia. Thank you. Thank you very much. Lɛ a bigin wit Pa Kamara. Pa Kamara, I am a born African and I'm a real African. Bɔt sɔmtɛm wi de boro ɛn wi bring into wi yon ɛn wi praktis am. A nɔ tink se natin nɔ de we wi mek mɔ potoish dan wi lɛf wi tradishɔn. Natin nɔ de ya we na sɛlibriti biznɛs. This is reality. Pa Kamara, Freetown naw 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 dɔn rɛjista di ayɛst SGBV pas Upline. I am the gender chair. I have the statistics on my table. So that tells you, ɛn wi nɔ gɛt no say fɔ mek di lɔ pas Freetown bikɔs na de di Parliament of Salone de. So na wi duti naw fɔ go Upline, fɔ go tɛl dɛn se na dis ɛn dis ɛn dis. Mi sista tɔk abawt di customary law. I se na in mɔ di lɔya dɛn de tɛl dɛn se i paramount ɛn i pawaful The law is a toothless bulldog. My sister, no law nɔ de we na toothless bulldog. As long as i dɔn pas palimɛnt, na in mek wi de repeal. Here, di fɔs repeal we wi du na sections 28(1) of subsections 2 and 3 of sections 2 again of the Registration of Customary Marriage. Wi dɔn repeal am. And Divorce Act of 2019 are hereby repealed. Full stop. Yu go agens ɛnitin naw, di lɔ de bet yu. So, no lɔ nɔ de we de ɔnda in kɔmpin. Nɔto English wi de spik, na in mek mi, a nɔ kin want fɔ tɔk big big jargon. In parliament, no palimɛnt nɔ de we de subsume anɔda palimɛnt. Every parliament stand on its own. And every law i mek, it's a law by itself and i gɛt in yon kada. So for that reason, dis patikyula wan, i dɔn tek ɔl di ɔda tin dɛn we bin de ambɔg di pikin dɛn. I dɔn swɛl am, nyɛk, i dɔn dɔn. So tide, we yu mared pikin, ilɛk yu de na Faranah nia mi pipul dɛn vilej, di lɔ de ol yu. Yeah, thank you very much, Honorable. Di ɔda wan we yusɛf wan kɔmɛnt on, Honorable Tumbo. Oke. Una tɛnki. A jɔs wan kɔntinyu frɔm usay Honorable Catherine stop regarding di lɔ dɛn we wi dɔn tek ɔltin insay, wi dɔn kam put am dis big lɔ. Ɛn dɛn lɔ dɛn de, I think I could change my mic. First in the Constitution of Sierra Leone, 1960. Wan say de, section 170, we se customary law means the rules of law which by custom are applicable to particular communities in Sierra Leone. Pipul dɛn de we bin rɛdi fɔ tagɛt wi wit da section 170 de, fɔ se customary law dɔn alaw child marriage. Naw, wi kɔntri, wi sem kɔnstityushɔn ɛn wi guidelines de tɛl wi se any customary or traditional practice which is repugnant to natural justice, good conscience and equity cannot be observed. Dat na wan. So if ol lɔ bin dɔn de we se lɛ pikin mared, da wan de dɔn dɔn naw. Ɛn di lɔ we de, i dɔn supersede da lɔ we de trade. Ɛn di fayv lɔ dɛn we wi luk ɛn pik pik ɔl di bad praktis dɛn we de ɛnkɔrej child marriage. Na wan, the Child Rights Act, i tray. I tɔk bɔt the age of consent. I se na 18. I se no to child marriage. But the issues of protection we de insay di Prohibition of Child Marriage Act 2024, dɛn biga, dɛn strɔnga, dɛn de ɛp fɔ protɛkt di pikin pas wetin de insay section 34 insay the Child Rights Act 2007, we de ɔnda rivyu naw. Nɔmba tu, the Registration of Customary Marriage and Divorce Act 2007. Insɛf se pikin we nɔ 18 nɔ fɔ mared. Bɔt i dɔn se bak, as mi sista se, if in mama gri, in papa gri, in na 16, 14, 13 years, ivin di local authorities, if dɛn gri nɔmɔ, lɛ di pikin go mared. So dat de wi dɔn repeal am, as mi sista se, wi dɔn dɔn wit dat. I nɔ gɛt fɔ wok egen. Di ɔda akt na, ɔ lɔ, na di Christian Marriage Act. In fact, i se na 21 years pikin fɔ de, dɛn dɛn go mared am. Yu no, so da wan de sɛf wi dɔn repeal da pat de insay di Christian Marriage Act. Dɛn wi gɛt di Mohammedan Muslim Marriage Act. I nɔ mɛnshɔn ej. I se ɛnibɔdi, wans yu na Muslim, mared. So da wan de, wi dɔn go chenj da pat de. So wi dɔn du modification insay dis lɔ, i de sho. Dɛn wi go egen to di Civil Marriage Act, we dɛn de du na rɛjistri. Insɛf, tin dɛn de we i se yɛs, i gri pan di 18, bɔt dɛn kin gi satifiket to ɛnibɔdi. Bɔt wi naw in dis akt, in dis lɔ, wi se bifo yu de gi satifiket to da kɔpul, di kɔt de presume se yu fɔ dɔn no dɛn ej. So ɔntil dɛn dɔn rich 18 ɔ pas 18, yu nɔ fɔ gi satifiket. So these are the five laws. Honorable. Yeah. Thank you. A wan lɛ yu tɔk bɔt dis men pikin issue. Yu go tek pikin frɔm men. Na de a de go naw. Yɛs. Yu go tek pikin. Yu na ɔnkul ɔ big brɔda ɔ kɔzin. Yu go tek pikin, yu bring am kam na Freetown. I tap wit yu na os. If ɛvidɛns, di kɔt pruv se yu de gɛt sexual relation wit da pikin de, na cohabitation. Ɛn cohabitation insay dis lɔ, cohabitation, yu de go fɔ 15 year jail and 100 million if you cohabit with a child. And I bin se in the beginning, cohabitation means living with